Aquí no pasa nada, vaya con Dios. Relajadita que hasta sobra soy yo. Si me preguntas que si esto me dolió, mi amor, ¿por qué le digo que no? Su adiós duele, pero ojalá que otro me la consuele. Su adiós duele, pero huele que mientras yo me enredo en otras pieles, ojalá que otro me la consuele. ¿Sabes qué, mi amor? Dices que estaba cansada, que no me sentía cómoda, que eso, que aquello. Yo que esa es la vida mía.